Abu Ubaidah ibn Jarrah salah seorang sahabat Nabi yang beriman di awal-awal saat Nabi berdakwah di Mekah, termasuk as-sabiqun al-awwalun, orang-orang yang pertama daripada kalangan muhajirin yang memeluk agama Islam. Abu Ubaidah ibn Jarrah seorang yang digelari oleh Nabi sebagai amin hadhihi al-ummah, orang yang paling amanah dalam umat ini adalah Abu Ubaidah ibn Jarrah. Likulli ummatin aminan, setiap umat ada yang sangat memegang amanah, yang jujur, yang sungguh-sungguh, yang dia betul-betul menjaga hak. Dan amin daripada umat ini adalah Abu Ubaidah ibn Jarrah. Sehingga para sahabat kalau memanggil kepada Abu Ubaidah dengan amin hadil ummah. Kalau Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu sebelum meninggal dunia, katanya, kalau saya tahu Abu Ubaidah hidup, maka kepimpinan akan saya serahkan kepada Abu Ubaidah dan bukan kepada orang lain. Yani kalau Abu Ubaidah hidup di zaman Sayyidina Umar saat akan meninggal dunia, maka khalifah yang keempat Abu Ubaidah. Tapi Abu Ubaidah sudah meninggal terlebih dahulu, menunjukkan kedudukan Abu Ubaidah di kalangan para sahabat. Abu Ubaidah ini juga yang telah mengorbankan dua giginya sehingga terlepas karena ingin mengeluarkan besi yang masuk dalam tulang baginda Rasulullah pada peperangan Uhud. Peperangan Uhud Nabi itu pakai apa namanya? Pakai meghfar, songkok yang ada di punya besi ke bawah tuh. Bahagian besi itu kena senjata tajam sehingga masuk ke dalam bahagian tulang sini. Dan ketika ingin dikeluarkan bukan mudah, terlalu dalam. Jadi Siti Aisyah ketika itu masih ada bersama hadir dalam peperangan itu untuk merawat dan menjaga Rasulullah. Katanya, saya melihat seorang meluncur daripada jauh umpama dahsyatnya burung yang terbang, menuju kepada Abu Ubaidah. Aisyah waktu itu risau, ini musuh ke atau siapa? Ternyata yang datang adalah Abu Ubaidah. Waktu itu ada Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Kata Abu Ubaidah, ya Abu Bakar, izinkan saya untuk keluarkan itu besi itu. Maka ketika diizinkan oleh Sayyidina Abu Bakar, kalau didekati pipinya Nabi itu digigit dengan giginya, bagian gigi gerahamnya situ, digigit kuat-kuat. Gigitan itu macam tahu tang itu kan, kalau tarik paku, kalau dah kena itu, kena pegang dengan alat penarik itu, untuk besi atau paku itu keluar, jangan sampai lepas itu, karena kuat pegangannya, barulah paku itu boleh keluar. Jadi gigitan itu kepada besi yang muncul sikit daripada pipi Nabi itu digigit dengan kuat-kuat oleh Abu Ubaidah, dan tidak akan dilepaskan daripada gigitan itu karena khawatir kalau terlepas susah nak gigit balik. Nak cari posisi mudah gigit itu bukan mudah. Dapat gigit, dikuatkan gigitan itu untuk ditarik secara perlahan-lahan, keluar satu besi dengan satu giginya Abu Ubaidah. Besi itu ada dua, digigit satu lagi, Allah, belum sakitnya itu kan gigi terlepas itu bukan gigi palsu, yang original. Tak tahu dia rasa sakit ke, tak rasa sakit ke. Kalau kita tengok kan, dengar cerita seperti ini, adanya kekuatan yang dalam diri manusia yang boleh mengalahkan sakit pada tubuh badan, yaitu kekuatan mahabbah. Kalau sudah asyik betul, orang kalau sudah asyik dengan Quran, kakinya dioperate, dipotong tak terasa. Ini sedang asyik dengan Rasulullah SAW, tak boleh tengok Nabi itu terluka. Maka di saat itu gigi belum selesai satu dengan darah yang keluar daripada mulutnya Abu Ubaidah, gigi yang kedua dikorbankan untuk menarik bahagian daripada sisa besi yang masuk dalam pipi Nabi SAW, digigit lagi dengan gigi yang sebelahnya, keluar itu besi juga sekali dengan giginya. Sehingga dengan begitu
menjadi menjadi legenda. Abu Ubaidah Ibnu Jarrah kalau jalan dia nampak agak ompong giginya, tapi bukan sembarang. Orang setiap tengok ompongnya itu gigi Abu Ubaidah, ingat perjuangannya membela Rasulullah SAW. Jadi bukan dilihat pada kurangnya. Orang kalau tak ada gigi nampak kurang, tapi kalau orang tengok kepada Abu Ubaidah nampak sempurna, karena mengingatkan sejarah bagaimana beliau mengorbankan giginya ketika mengeluarkan besi daripada pipi Rasulullah SAW. Hadza Abu Ubaidah Ibnu Jarrah. Beliau meninggal dunia terkena wabak di Syam waktu itu.